Showroom Dewan Kerajinan Nasional Daerah Banjarmasin kembali menjadi pusat perhatian tamu daerah, yaitu kunjungan dari Kepala Desa Karangmulia, Kecamatan Kusan Hulu, Kabupaten Tanah Bumbu beserta rombongan, nang ingin mengetahui pembelajaran dalam pengelolaan serta pengembangan produk kerajinan khas daerah, khususnya kain sasirangan yang menjadi ikon budaya Banjarmasin. Showroom Dewan Kerajinan Nasional Daerah Banjarmasin yang berada di lobi Balai Kota Banjarmasin kembali menjadi pusat perhatian tamu daerah. Kali ini Ketua Dekranasda Banjarmasin Nelly Listriani menerima kunjungan Kepala Desa Karangmulia, Kecamatan Kusan Hulu, Kabupaten Tanah Bumbu, Mustain Ramli beserta rombongan, baisukan Rabu 8 Oktober 2025. Kunjungan ini kada hanya menjadi ajang silaturahmi, tetapi jua momen pembelajaran wan pertukaran pengalaman dalam pengelolaan serta pengembangan produk kerajinan khas daerah, khususnya kain sasirangan yang menjadi ikon budaya Banjarmasin. Kepala Desa Karangmulia, Mustain Ramli, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan kekagumannya terhadap tata kelola wan pencapaian Dekranasda Banjarmasin nang dinilai berhasil mengangkat potensi bubuhan pengrajin lokal ke tingkat nang lebih tinggi. Pengelolaan showroom Dekranasda Banjarmasin dapat menjadi model inspiratif bagi daerah lain di Kalimantan Selatan. Mustain Ramli menambahkan, Dekranasda Tanah Bumbu wayahini tengah mengembangkan produk unggulan tenun Pagatan nang diharapkan dapat meniru strategi pemasaran serta kolaborasi kreatif nang telah dilakukan Dekranasda Banjarmasin. Memang kami apa, kunjungan ke Dekranasda Pemko ini yang awalnya memang informasi kami dapat dari Pak Haji Yopi, tapi kami memang di desa kami itu, Desa Karangmulia, Kecamatan Kusan Hulu, Kabupaten Tanah Bumbu, ingin mengembangkan apa namanya pariwisata lokal desa gitu dengan apa, mengangkat juga kerajinan. Makanya kami coba studi tiru lah bahasanya di sini sambil mungkin rekreasi juga, dan ternyata ya sambutannya luar biasa pas ketemu Ibu Wali juga di sini ternyata. Jadi memang kayak orang Banjar tuh Tuhan betata jar. Jadi mudah-mudahan ini menjadi semangat kami membangun di Tanah Bumbu juga. Nah, mungkin ke depannya kita akan mendalami, Bu. Hari ini tidak bisa bicara secara konkret, tapi ke depannya pasti akan ada apa namanya, bagaimana mengelolanya, bagaimana kemudian administrasi dan lain sebagainya, pasti kami akan belajar ke tempat yang sudah kita kunjungi seperti ini. Oke, ya. Memang sengaja milih di Kota Banjarmasin kah untuk kunjungan ini mungkin ya, Pak? Ya, seperti itu memang sengaja. Itu tadi seperti yang saya sampaikan, ada informasi awal dari Pak Haji Yopi, kemudian juga berbarengan ada bimtek ibu-ibu kepala desa, jadi yang di sini sekaligus. Ketua Dekranasda Banjarmasin, Nelly Listriani, menyatakan kunjungan semacam ini penting untuk memperkuat jejaring antar Dekranasda kabupaten kota di Kalimantan Selatan, sehingga dapat bersama-sama memajukan potensi kerajinan daerah. Nelly Listriani memadahkan, Dekranasda Banjarmasin wahini tengah mengupayakan agar kain sasirangan semakin dikenal melalui kolaborasi kreatif dengan desainer nasional, nang kaya nang telah dilakukan bersama Ayu Diah Andari nang memadukan sasirangan dengan desain busana modern. Kebetulan kami pada hari ini selesai menyerahkan giveaway challenge photo booth selama hari jadi 1 bulan, dan ada enam peserta yang masuk kategori penilaian dari kami yang mengikuti challenge tersebut. Dan pada pagi ini kami juga membagikan giveaway-nya. Mudah-mudahan berkesan bagi yang menerima. Kemudian kebetulan memang ada kunjungan dari apa, kepala desa Tanah Bumbu ya, untuk berkunjung ke Dekranasda dengan maksud dan tujuan ya studi tiru. Intinya alhamdulillah berkat adanya event-event, kemudian photo booth challenge sendiri, jadi bisa dikenal khalayak ramai khususnya di Kalsel, dan adapun yang dari Jakarta dan sebagainya. Kemudian mudah-mudahan bisa menjadi percontohan untuk Dekranasda selanjutnya, dan kami pun lebih banyak belajar lagi untuk lebih apa namanya, mempromosikan produk-produk lokal yang ada di Kota Banjarmasin, dan mudah-mudahan bisa berkolaborasi dengan desainer-desainer terkenal untuk memajukan Dekranasda Kota Banjarmasin. Nelly Listriani menambahkan, Dekranasda Banjarmasin ingin membuktikan bila kain sasirangan dapat tampil elegan di panggung nasional tanpa kehilangan nilai budayanya.